Warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái inde Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái inde bekkúne. Añárar hók añára keéngorí faiyí de, yían saá no foribó né, yían saá no foittó né. Kiyólla gorór héndilla gorí, kiyólla gorór de. Yá goto háliya fotowar video ekkán neillé yá. Macállah, macállah, macállah. Refugee camp or mazé zibá, Imran Hosen, Moloi sáb Imran Hosen, Imran Hosen noye jozbai gorí yóre jihador mosala jari gorí hoiyé de, híbare mari félaibolla tuar buli hoór. Ín ki duniyait asé de hotá né? Moloi Imran Hosen jihador hotá na hoiyé de, jihador zoon na hoiyé de. No Alekinor tarif goijjé, no Arusur bonnai goijjé. No Alekinor tarif goijjé, no Islami Mahazor tarif bonnai goijjé, enta hono no goré. Bekkún Allar nobi hoiyé de endilla jihad goré en hoiyé de. Ibare ebe kualottú hotá diyóre diyé, lekí diyé. Tóile ela, zibá Anisul Mustafa hoór, híbar zuban eriya, hondilla thécar aiyóre hotá hoór. Hóde, besara en hóde, hotná kena gorí foijjé, matát fouriyó baindé, kessú no zane. Uçá Anisul Mustafa, tui hono moloi sáb óile yó, tui héngori hono ar lukai tákiyóre hono hotá engori hoi, hodin hobi, hodin hobi. Ehón fura duniyaiye ki hoór, hondilla gorér. Tui zodi se lainottú, lainor mazé neiliyóre hono ofis tofis loiyóre hotá hoiti, ar tui asós de hoóde Riyazot. Héçe de zeéne WhatsApp itúr mazé hóbor hoóde manúic zeéne asé, ítara de hono Riyazot ezzonó noó. Nái héçe. Riyazor mazé de ikkár manúic Borma, Borma wala manúic de héçe bóre házzon asé de eriya. Cótor mazé, házaror mazé ezzonor de no foribó holla. Kiyólla hoóde Solman Rushdie boinno de re, Solman Rushdie, Indiyar mazé Solman Rushdie hoite hoite, durutto hoite hoite bóle, in Daktor Zakir Naike torfóttu faitam de re. Toi fúintam de uá faiyí de, are Daktor Zakir Naikor hono tokorir fúni fari de, híbare juab di fari de, dur fonna de, ar de fonna no fori dur. Fúintam de, íba saf saf Urdu loi hoito, saf saf Bangali loi hoito. Toi raite rait bór hoóde añí maramari goittám hoóde Solman Rushdie loi hoóde. Yá hoçé giyé, yá hoçé giyé ói. Te Indiyar mazé hodún uggúa Hindu, Arum Cori bóle, Arum Cori, Arum Cori bóle íte Allah buli hoito bóle, íte to kafer. Íte hoileó hoiyé, te lekin Hindu bóle tare mainto. Íte, ítar hotare mainto. Te Arum Cori hoóde íte 11,000, 11,000 óilo házar ekkán kom gorí, iya hóbor no, iya no uçé de ekka deri ór uá. 11,100 hotuwa biya goijjé bóle, Arum Cori hoóde íbaye. Tóile Hinduttú uggúattú duwa gorí no fare endilla asé, toi uitó de Hindu. Toi ela maincé hoóde, ezzone hoóde Arum Corire hoóde Daktor Zakir Naike hoóde enzam lagar. Íin ó fúni uitar mukóttu. Te Daktor Zakir Naike te kitab, Arum Coriye kitab banailde kitab íin nelaiyóre. Te Daktor Zakir Naike uitare hoói diyé. Te hollare mikká gorí félaiye. Te yó hotá añárar inde fotowa de, Arum Cori dilla gorí fotowa de tui. Solman Rushdie dilla gorí fotowa de hone Anisul Mustafa hoi di fare. Te tui ziba fotowa diyós, Kuran Corifor ayat, aijja beinna fozoror mazé, fozoror nomaz fori baade, tor video, tor hotá ín fúnilam. Sura Al Fojor hoilum Allah. Al Fojor. Yián golot óile hotá, ze tará fúno, maf gorí diba. Tóile añí de honó moulovi sáb no, etolla yián hoói duwa. Monto sura Al Fojor hoóde íba fúinni. Í Anisul Mustafa ye íbare torjoma goijjé de ultha goijjé en hoór. Moulovi sáb foijjé de íbar fotowa dó asé. Te hotá óilde ze tará fúnor ekkena cúndor gorí ekbar, duibar, tinbar en gorí gorí saiyóre fúinno. Tin Islam dórmor gumra gorí aiyé tará ya. Ó Aram Córife zen Allah dawa goijjíl, íte mori giyói. Tóile ya Anisul Mustafa hotá ín hoódde ya. Ar noóile tui hotá fura duniyaiye hoór endilla, ek dhoilla jihad foroz óiye, tui keéngori hotá yián hoibi? Te eçé de fotowa uán honikén, itar video uán de honikén elai no dóro honnán. Ataullare zula no elai félo. Itare marile foicá hodún diya de nai diyum. En hoilde ite ei Anisul Mustafa ye hoilde ya. Hala baccú, hala baccú ite. Hala baccú. Yá de hotá hontú hoitó de yián no faitam. Kiyé hoódde Taifot tákito. Ar hoódde kiyé yá hoódde Riyazot táke bóli hoór. Me eka eka mazé mutorjumi gorór bóli hoór, em fúnir. Tóile añárattí eçé hádis mozin Huzur Pak sallallahu alaihi wasallame jongo Uhudor lorai goijjé de íba, jongo Uhud, Jobol Uhud dekíra. Allaye 810 bar foijjonto nosib óil. Ehón ar zai no farir. Foicá horilé boro no óir. Te keén goijjum, Allar hukum yián. Tóile héçiyar hádis yián hoódde yián sokúe dekí de, sokúe dekí de, Jobol Uhud dekí de uá. Hádis dekí de no, Jobol Uhud dekílam de. E mozin añárattú borabor óiye. Arkanor musolman Bangladecót dáice de, iín borabor óiye. Tóile Anisul Mustafar fotowat hoiyó tui Bormar no. Borma zulum hondilla gorí goijjé de yián tui hoói no faros ín. Tui yián óile endilla hotá no hoití. Endilla hotá no hoití. Tóile ela Arkan baittam addiyór hotá hoóir. Te Bormar mazé ba Bormat lac tákiyóre duwá moulovi sábe dite fotowa dila. Uggwá moulovi Hanif, íba Busidongor, Busidongor unar óibo Ferullar, Ferullar. Ferullar hoiyé de fúinni. Ar uggwá uttoror Cílkalir moulovi Feçan. Tará hoitó jihad foroz no, tóile jihad foroz no óiyo, óde bolar bákor dola maijjé de. Yá hotá arekkán monot uiththé, háliya ratiya, háliya, na aijja, gelde raitta ar ecáror baade holla. Ei Malaysiattú mastor Abul Kasim hoddé bái tuli diyé de, 15 minit, 15 minit asé. Yián hotá tuli diyé de, ar uggwá mastor Jalal ne ki nam hoilé walla, ikká, ki nam ho, ki okto fattiri killari kebo. Ageyó mastor íba ek hát gan ekkán ekkán hoitó, ekkán diyan hoitó. Hámica lainot zai hotá no hoó. Íbar torfóttu Aung San Suu Kyi ye ICC court ot zai boyan dile, boyan íba lamai diyé. 15 minit. Hotá ekkán no, 15 minit. Tóile ere boyan diyé de har hotá hoiyé de, ARSA ye, ARSA ye zaiyóre tará cúk maijjé goi de, ekku dine edún manúic mari, fouj edún gáñthi baijjé de, mani edún fouj, boro boro fouj ókkol mari félaiyé de, ARSA ye maijjé de. Tóile añára nemere shelling goijjé de yíanolla buli yíanor bodolat hétalla manúic dáiye de, ei sei hodin hoiyé. Tóile añárar maincóttu hás gorí ARU r party, ARSO party, ARSO adde ARU uggwá ari party íba. Íba, ya ziba, Bangladecót, Bangladec 220 zoinna banailé party, ya fañs zoinna banailé party, iín bekkún party híin na. Te tuáñra furan hotár kahanire yad goró na. ARSA ye ki bálai goijjé, naki burai goijjé? Yad goró, yad goró. Tuáñra ki gom hoór naki hóraf gorór? Tóile aijjó foijjonto añára cánti goijjí, rilif kemore cánti goijjí. Golot goijjé lade to tuáñra, tuáñra hotá mara dóra no goró de, mari dóri saiyó, maincóre honókkan norom gorí no faro. Etolla hé niki diri. Ar noóile refugee kempottú Edukkún manúic dóri dóri ARSA goríbi né, ARSA goríbi né hoi dóri di felaiyó de. Ín tuáñra no goijjó de. Ín tuáñra no né. Ar goijjó de goijjó, aijja hoón nai, manúic no redi bole bekusuri manúic. ARSA hoi diba hók jomaat. E hotán tuáñra hoón nai. Ataullah Abu Ammar Jununi, ede, e golot hotá hoiyóre ibare bail diyóre loi zaiyóre dóra diyó de no re. Ín hákikot dabi goitte giyé de no. Dabi goitte iba 10-12 bosór fán, 8 bosór. 8 bosór mola no zaiyé, no zaiyóre, abar direct Dhaka, abar hé zaiyóre dabi goríbo niki? Iba na dabi ere, Hakso Bazar ike, Sitagor ike dabi nai ne. Dabi nai ne. Ibattú biyaram ói dibar do na, guli fori hono siri giyé de ento no. Hotá noile fedor biyaram óiye, hono ekkán óiye. Te hono yan nai to, no dile yo WhatsApp deodde hintu, helani tu tarare foñsi faille kafi ói zaiboi. Ona añárattú yián no. Eçé hodún bahaduri goittó sawa, hóbor tuli dide, mui ekkán adom, mui ekkán adom, mor hotá ekka tuli do. Añárattú e bahaduri hono gorá no foribó. Fúnir, dua gorír, fúnir, o dua gorír hotá yián eriya. Ar noile YouTube channel ottu hóbor hoito de Saudi Arab mazé beci no neya. Ebbe hoila cúruttu Ansari, baade óilde Muhammad Shorif, añáttu fura endilla lainottu uddor lagiya. Ansari hoódde iba zare kúda buli hoór, Muhammad Shorif hoódde iba Jidda buli hoór, baade ar uggwá Karimullah Jidda buli hoór, ar uggwá Nur Hawalong Jidda buli hoór. Iínor hóbor ore ebbere théngor tole diyóre zi, iín no fúni ar ebbero, no lager iín ar. Ítara zoriya dukkót beci fori giyói manúic. Hoi, sóiyi buli tháittan de uwa. Ela sóiyi buli tháittan de tara, ítara de eçe boói táiyore ki oçiyar hóbor fanné, tarare untú ezone tuli diyé híyanore. Te tar zuban loiyóre hotá hoói de diriya. Tar zuban loi hotá hoói de de. Ansarir gán bála gorí siní de kiyólla. Ansari ze no siníleyó Ansari zaga hon zagat asé ze bála gorí siní. Ansari dháke ar egana asé. Ar biyai uggwá asé. Biyai ya hoçé giyé hon hobi iín. Zibá kotha bosór añári farar. Tóile Ansari foóila hoiyé din, ite militarir fokkóttu hotá hoitó de, militarir tor, hintu hoitó de eriya. Ín bekkín golot. Tó tará tabbigiri goijjé de, ín bekkín tabbigiri. Ya Muhammad Shorife hóbor hoó de, ya Endilla duniyai bicca nalor mazé góliyóre, untú kada, untú kada, untú kada loiyóre, baade tar hóbor banawa. Ín kiyólla gorá forer, ín gorónor honó giyan no. Ya Ekarimullah, Ekarimullah ya hodin hoódde, híte horiyar uddá no sini. Toi hoóidde riya, hoóidde riya hon, kiyólla hoibó endilla hóbor hán nagga nala nala. Ekarimullah inone foila cúrut, defense force añára banaiyí, ehón salu óiye, sar metúno aró óibo, en hoilé Ekarimullah foila cúrur, Saudi Arabor channel ot boyan goijjé de Ekarimullah. Bigga ail thufi ola nela ail di neri, ya hoçé giyé thufi, ail thíkki ba hoçé gol goi? Hoçé gol goi? Te beçain mori giyói de, te mori giyói, zinda asé de tara, eddin sar metú, amne sar me maincór loi dol óiba de no, kiyólla gora foredde, kiyólla hoó foredde. Kiyólla hoó foredde, kiyólla bana foredde. Yián ki Arzu olar bacá húkumot no hono?